Pau sun zong hun mual nei ung. Aw. Ai ve. Lemta vak e, lemta kipan to ni le ya. Facebook live ka nang lemta i ciang ina. Lungdam hang ei le, tuni tak ina mate 67 veina. Hun om Zoom, hun tuamtuam a om. Hun tuitate, i bang ina Pasian kammal tawh, Zoom tungtawn ina, kikhopna, thalakna, i neinate, 67 veina ciang hong kipansak thei tua, Topa tungah mate lungdamna ko masa hang e. In, tuni tak ina, la hong makai ding mate Sia Mupi ina aman, hun ap thungetna aman zawh ciang ina ama i kinginna bang ina phatna biakpiakna hong makai to ding ina ama hun a pia i pa nei le Sia Mupi. Tuma bang i telpak keng ei tuma. Hun ap thungetna hong nei to sak ila tua ciang ang phatna biakpiakna hong makai to pau le ci nang hing kingin dai. Aw le, le, le. Thungetna nei phot ni aw. Vanglian a nungta kong biak uh Pa Pasian, khuahun sia, thusia lasia tampi tak kawmkal ah, tuni-in phuntui tate nangma min phat thei ding, nangma mai-ah biakpiakna lui thei ding hun pha khat na tuah, nangma mai-ah ngah thei khat na tuah lungdamna thu kong puak uh hi. Nangma maipha a daltan thei ding kote sungah, kilawm lohna, hoih lohna ahi zongin, nang tawh kilawm lo khempeuh mawhmaina le sianthonate hong ngahsak in. Phatna i sungah suahtakna om a, gualzawhna om a, daupaina om a, Topa Pasian, biakpiaknate i sungah nangma kiang pan mawhmainate om hi cin thei ka hih manun, kote guak i kalsuanna, kote guak i hihna in ah bangmah man nei lo ahih manin, nangma Kha Siangtho in hong makaih ngeingei inla, nang tawh ka kalsuan kei uh leh, nang tawh ka sep kei uh leh bangmah kimanna om lo ahih manin, tunin kote laizang ah nangman na hong sem a, leitung bup tuamin nangma min kiphatna, nangma biakpiaknate khempeuh ah nong makaih ngiat ding lunggulh in Jesu Khrist min suang hih thu teng kong ngen ung, sang in Pa aw. Amen. Amen. Hi na, tuni takin ah phatna biakpiakna sungah ong kha, i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Maipha cih Pasian min phatna nei ni na, a lem tantan i biakinn ah sakhawm in ah, ken, hih lai mun santak pan ong makaih cih zong tuan lo in ah, mate i biakinn ah sakhawm ni cih, tua pulak masa i ngei leh. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sanga pil zaw mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sanga siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n nong zang. Ka lusat thau nilh ka hai nong dim le sa. Ka thei lai. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sanga pil zaw mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sanga siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n nong zang. Ka lusat thau nilh ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna gumtui luang, a gum penpen tua gumtui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laktohte kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sanga hoih zaw mi tampi om hi. Ka hauh man, ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sanga hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang a kum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak, nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang a kum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak, nong hehpihna khat vei sa lai ni. Nong hehpihna guntui luang a kum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Topa maipha i muh ngahna hangin ah tuni lungdam kohna biakpiaknate sungah, phatnate sungah, tuni tak i biakpiaknate sungah khatvei Pasian maipha zongin ah ama tungah lungdam kohna thungetna nei khawm photphot ding hi hang. A nungta Pa Pasian, tuni in ah hih bangin nangma maipha zong thei ding a, nangma hoihnate mu thei ding a, kote nong pawi, kote nong zatna Pa Pasian, tuni in nangma min tawh hih banga biakpiakna ka luinate uh sawng Topa manpha sak diak uh, hoih sak diak uh Topa. Nangma laptohna om loin Topa aw, kote in hih ciang tung lo ding hi ung. Nangma panpihna om loin Topa Pasian, kote in hih ciang tung lo ding hi ung. Tua ahih manin ah Topa, na khempeuh, na khempeuh nangma nong panpihna hang hi ci-in lungdam hong ko ngiat ung. Topa Pasian, tuni takin hih phatna biakpiaknate a kipan le ka biakpiakna luinate uh ah Topa nangma i ziatlam, nangma makaihna, nangma nong tonpihnate hong ngahsak ngiat in. Topa Pasian, hih tungtawnin suahtakna le nangma maipha a thak ka muhna nangma nong suaksak ngiat in. Nangma hehpihna Jesu Khrist min suang kong ngen uh, hong sang in Pa aw. Amen. Na ziatlam khut tawh cih sa lai ni maw. Sia Mungpi, Sia Mungpi aw. Ei. Na guitar in kiza kei na maw, tua san pak. Na guitar in kiza kei, tua san pak ni. Kei maw, guitar in kiza ven lo cia ko lam pan. Aw. Hong san pak guitar in. Na khua deng kong kei man, kong test ding in a pen so le kei ma. Na guitar hong tum pak. Ka guitar ka tum hi ven. Kiza lo ma. Kiza vet lo. Khua pau ma. Kiza miau miau bek e, hi nang kiza zia zia lo cia. Tawm kha san ko. Tua le maw. Bang khat ni ei, a video off ning in a maw. A na in koih ziau ning ei. Tua dan san sin aw le. Kiza tuan kei maw sia. Deng a dan mai. Ka pau te la kiza maw? Na pau bel kiza sese ding a maw? Is. Bang tuak a hia le? Koi ba hih kul a hia le? Tawm mai a, setting sung pan hong hih pak lai ni. Amau zong a lut ding maw? He, hong san kisi hong kiza pian ve, kilo ve. Hong san kik pak. Kiza vet lo ma? Kiza vet kei. Kong san kik pa. Kei lam pan hi di maw le? Nang. Ka. Kong san kik pa. No, hong pau kik sin la le. Sia. Ka mawk ke, tua ciang ci leng zong hi lele. Ai ve, a lem dan i zom to nei le. Tua cin zom to ziau ni ai. Ngai, ngai. Kiza zaw deuh ei tu na, lem. Na guitar. Lem ei sia tu na, guitar, guitar. Ka maw. Ka sa lai di maw. Hong zom to so le, hong zom to so. Ai ve. Ina, a ban sawm ni le tuma. Keima lam khong pan sawk khial kha nei ka hiam bel thei kei ngei maw. I zong na i siam bulbul lo tawh. Ai zong na, a ban zom thei dite nuam hang ei, na ziat lam khut tawh cih sa lai ni mate, tua khit tak ciang a, hun dangte chairman tungah ap to ni na, na ziat lam khut tawh cih sa khawm lai. A hoihna bang na gen zo hi lo. A muanhuai bel Topa. Hunte kikhelin a kisiat a, cingma hun a kikhel ngei lo. Leitung mai nga ding ama thu don kei zong, hong itna kip nai zen. Nau banga nong kemna lian lua e, lungdamin Topa kong phat hi. Na ziat lam khut tawh keimah nong makaih a, hun gal khat ah haksatna guampi gal khat dong a, na ciangthu in keimah lam nong makaih a, a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tung thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, tak a kipan tu ciang dong, hon sukin a nong pia. lungsim khalau loin ka hatna nong pua hi na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte sil loin nong pia hi. Ka mailam ding nong geelsak khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na siat lam tawh keimah nong makaih a, hun gal khat ah haksatna kuampi gal khat tawh na ciang khut in keimah lam nong la manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tung thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na siat lam khut tawh, na siat lam tawh keimah nong makaih a, hun gal khat ah haksatna kuampi gal khat tawngah na ciang khut in keimah lam nong la manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tung thei lo na hehpihna lian kong phat hi. I phat i biak Pasian in ah tuni in ah ama siat lam khut tawh mimal khat kimciat hong len hong makaih ngiat ta hen. Tuni in ah ciam ciam ni. Amen. Lungdam hang ei le, tuni takin ah phatna biakpiakna mate hong makaih Sia Mungpi tungah lungdamna ko hang ei. Tuni in ah hunte ban a pai Topa ni in ah a huam thungetna lamah pai dingin ah i neih ngeisa ahih mah bangin ah mun tuam gam tuam a phuntui tate nasep siubawlte a ding maban ah Topa in ah hong ompih nading sangkah, Lai Siangtho sangkah ahi zongin ah leitung pilna sangkah, laisin sang naupangte a ding mate pilna siamnate mah hong piak nading. Tua ciangin ah i Kawlgam tu laitakin ah i gam a ding mahmah in ah mate thungetna phawk ni. In ah tua ciangin ah ko tuni tak Malaysia lam pan a Kangsian dong, i khuapi Kangsian dong kiman cih khat za ung in ah tua tu laitak palikte khut sawm dan hi in a thu le la kikan thei lian nai lo, zing ciang khawng in ah ZRC zum, Zomi zumte tawh va kan thei ding cih dan khat om in maw, tua khat zong kitan thei ding. Tu laitak bel Kawlgam ciah zong lauhuai mahmah in kitat thei le hong kitan thei a, suahtak kik theih nading mah tua thungetna hong phawkpih un ci mah tua ka phawk pakin a tua hong zasak pakin ka teh Malaysia panin ah thonginn mial sungah om in tu laitakin ah ia Pa Khuai Lian Sen Khuai le na ciangin ah Cing Thei Luan maw, amau zong tu laitakin ah thongtak thonginn mial sungah om ahih man tuate hong manlang a suahtak theih nading tua thungetna hong phawkpih un cih mah ta hong ngen nuam ung ei. Malaysia lam panin a tete zuan kan ngah, kimat kian tam ahih manin mah ta zuan kan ngah nai lo te zong zuan kan a manlang a thei a nasepna ah Topa in hong kep nading tua zong thungetna hong phawk leu te ci. Mali lam panin a tua ka phawk tak, ka phawk pak teng hi vakin ah khualam pan e le, khualam pan thungetna heu ding, khualam thungetna heu ding. Pulak dia om le Sia Mungpite zong ia, Opsante zong khualam pan hong ngen ve uh te. Khualam pa pen mai 2028 cianga i sangpi ngah zawh kum 100 cinna Jubilee kibawl nuam in tuni meeting kinei maw. Tua pen thungetna khempeuh a hel ni cih thu hi. Tua hi na, mai 2028 cianga Jubilee nasia taka kinei nuam in. Tua cianga ma zong i pan khop kul ding, tua ciang thungetna zong i pankhop kul ding cih, a koima peuh ah bang hun bang hun a ahi zongin ah thungetnate ah helkhawm ni cih pulak dih. Kei pen kizopna lamah maw, Sittwe lamah vaipuak hong piakna tawh kizui in ken hong kei kel thei pah, ken hong pulak thei suak kaihte tua khat hong gen pah ni ngei maw. I 2028 cianga kum 100 cinna Jubilee kibawl nuam in ah, pen maw, hun lem i ngah nading cih. Tua le i khualam bel tu laitak a kidipkua kipatau mahmah hi in, i gal le sa vai ah maw, tua kidipkua kipatau mahmah in ah, tunglam pan nuailam pan in ah, Topa in ah hong humbit, hong cin, hong kem a, hong sung a, hong liah, hong dal a om theih nading cih pen a hun hun in ah a koikoi ah thungetna phawk ding, tua zong pulak lai ngei maw, tua gel ken pulak ni ngei. Aw le, aw le. Wapsa nang pulak ding om hia, Sia Mungpi a pulak pak lo na phawk pak. Khualam. Ka theih lian pak om kei ven maw, i hong khuahun sia i ciangin ah khuahun siatna sungah Topa in hong kepbit hong humbit nading, tua mah thungetna pi pen dih hiam ka. Aw le, aw le. India lam pan om dia, India lam pan in ah thungetna hel ding mate. A special deuh in ah phawk pak om dia, India pan in ah tu theite. Om tuan sam kei. Aw. US lam pan le om dia, US pan in ah thungetna hel pak ding in ah phawk pak om le pulak le om a. Om pak lo dan hi. Aw, ai ve. Hi mai tua le. Sia Khai nang e le pulak ding na nei a. A huam thungetna hel ding. Nang lam pan, Sia Khai lam pan. Om tuan ti, om tuan, om tuan. Aw, le, le. Aw, tua le, tua i pulak teng hi bangin ah pulak thei lote zong Pasian in ah eite hong muangte hong i ciangin ah mate. A huam thu hong ngetsak dingin ah India panin ah Sia Theophilus Khua in ah man huam thungetna amah hong ngetsak ding amah a sam i pan ni le mate. Aw le, hi na ka lai khawng hong kiat vat le zong na na telsiam un la maw, lai hat het kei na guah zu in, tulaitak mei nei kei ngei ci a masa penpen ah ngen nuam hang ei ding a. Hong kipulak khempeuh no zong na lungsim sung uah na na ngen un a diakdiak in ah tulaitak in ah bang tuak ding, koi dan hi ding cih pen kithei het lo. I Kawlgam dinmun ahih manin ah Pasian mah mitsuan in i omna ciat ah i gam i lei a ding thu i nget tangtang ding tua pen a thak in ah ngen masa nuam ing ei. Hi na, thungetna nei ni. Vanglian Pasian, nong itna le nong hehpihna nisim na tate nuntakna sungah hong kicingsak in. Nangmah in Topa aw, a dipkuathuai, a lauhuai, lungkham patauhna tawh a kidim hih leitungah tuni ciang dong nangmah i kepna hangin nong kop hute tawh Topa, nangmah in leitungah nuntakna na hong piak manin na tungah lungdamna thu hong ko ung. Tuni takin zong Topa aw, leitung mun tuamtuam panin a i thei tengin gam le lei a ding, khua le tui a dingin thu ngen khawm in Topa, na tate na mai nuai ka om laitak un Topa aw, kote i lungsim deihna khempeuh a theitu in Topa nangmah na hi hi. A mu Topa nangmah na hi hi. Nangmah in lamdang takin na hong sem inla ka khua ka tui sungah cidamna, ludamnate hong omsak in ah, kilemnate hong omsak ngiat inla, bek tham lo in ah Topa aw, tu laitak mahmah in ah aw, dipkua patau in ka om laitak un Topa, nangmah in na tate hong cing, hong kem, hong liah, hong dal ngiat ta in. Ka gam sung, ka khua sung, ka tui sung uah Topa, nangmah in zingvai nong hawm ding le nangmah in mun nong lak ding, tua lo gal hih leitungah muan le belh ding kote nei kei ung. Tua ahih mah bangin Topa aw, lamdang takin ka khua ka tui uh a sungah a teng mite Topa nangmah nong kem ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa, tu laitakin ah leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam ah kithehthang in ka om laitak un, ka omna mun ciatciat uh ah Topa aw, nangmah in cidamna hong pia inla, sepna bawlnate ah Topa aw, nangmah ompihna Topa hong ngahsak ngiat ta in. Tulaitakin ah thonginn sungah om na tate phawk ung ei. A om omna munah Topa nangmah in hong hopihsak inla, aw Topa aw, nangmah in, aw nangmah itna khut tawh na tate hong sak ngiat ta in. Bek tham loin a zing ciangin zumvai a kalsuan ding na tate zong Topa aw, a hoih penpen nangmah in hong gelsak inla, nangmah i zingvai hawmna thakte Topa nangmah in hong musak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa khualam panin a kigel, aw Topa khempeuh nangmah in hong tangtutpih inla, Topa aw, a kisam sum le paite a kipan in ah vaihawm ding thu tampi takte om lai ding hi. Tua ahih mah bangin tuate sungah zong Topa nangmah ompihna le nangmah in hong tonpihnate hong ngahsak inla, Topa aw, gelna khempeuh tangtunin, aw Topa nangmah i thupha tampi takte ka sim semsemna uh zong Topa nangmah in hong suaksak ngiat ta in. Vanglian Topa aw, lungdam ung ei, tuni ciang dongah ka gam ka lei uh Topa nangmah in nong kem a, Topa sungah tengte zong Topa haksatna bangzah tan thuak mah le ung, Topa aw, nangmah i ompihna mah nong ngahsak manin na tawh lungdam ung. Israel mite na cin na kep mah bangin na tate hong cing hong kem inla hong makaih ngiat ta in. Tulaitakin ah Topa aw, mun tuamtuam gam tuamtuam ah, Pa Pasian aw, ko khua mi hita se kei le zong galtai in a omte, Pa Pasian aw, ka mipih ka sapihte uh zong phawk ngiat ung ei Topa. A om omna munah Topa nangmah in hong cing hong kepsak inla, tulaitakin ka tuah uh haksatna in nangmah hoihna ka muh zawkna uh Topa nangmah in hong suaksak ngiat ta in. Tulaitakin dipkua patau in khitui luang in lamet bei in ka omnate uh ah Topa aw, nangmah hoihna ka muh semsemna uh Topa nangmah in hong suaksak ngiat ta in. Ka khua ka tui sungah Topa aw, ki-it kilemna, kithutuaknate Topa nangmah in hong omsak ngiat inla, nangmah hong phawk khua le tui, nangmah deihna bangin a gamta khua le tui, aw Topa nangmah deihnate a sem khua le tui tunin Topa nangmah in hong suaksak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa tuni takin nangmah i kammal hong pulak ding ka siapa uh zong Topa nangmah in hong nilhsak inla, sathau Topa nangmah i ompihnate, Pa Pasian aw, nangmah tonpihnate ngahsak bek tham loin ah, aw ka khua ka tui uh a ding ka mimal nuntakna sungah a kisam thu le late, amah i kam le muk le lungsim ngaihsutnate Pa Pasian nangmah in hong zang inla hong pulak hi ngiat ta in. A zasawn ding, aw online pan hong en na tate mahmah zong Topa a nuntakna sungah nuntakpih in, aw Topa nangmah hopihna ngahna Topa nangmah in hong suaksak ngiat ta in. Hih ciang nong ompih mah bangun Topa, ka neih lai hunte ah nangmah Kha Siangtho hong tonpih in ci-in, hun le vai le lungsim ngaihsutna khempeuh muandang suandang nei lo, kote sihna pan hong tankhia tawntung nuntakna hong pia Nazareth khuami Jesu Khrist min suang na khut siangtho sungah a thakin kong kiau hi, vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ing ei le, hong thungetna hong neihsak siapa tungah. Tu-in ah i hunte ban a pai to panin ka tuni takin ah eite i Zoom kikhopna, mute Pasian min phatna, lasakna hong nei ding hi a. Wapsan ama hun a pia hi panin ama kinginna bangin ah aman la hong sakna dingin ah ama sam hi pan hi ei le. A kiza na? Kiza, kiza. Lungdam mahmah, hih bangin ah lasak khua nong pia, lasak hun hong ngahsak ahi makaite tung le i biak Pasian tungah a masa in lungdam hong ko nuam masa ing ei. Ina, i kong lasak dih bel a music kha lo kilak hong a tep pian le cin lem sa mel lo kaih ciangah cin khitha la lem mel lo aih ciangah cin keimah e original tong sa ning ina maw. Ina hi khuahun siat tawh kizu ina i Pu Tun ina lasa, lasa hong sa in hong cih ciang ina ka lung la dam mahmah ina hi khuahun tawh kituak ka sak mahmah, kikhel ngei lo Jesu a cih tawh phatna khat hong nei ning ei le maw. Hih leitung khuahun paizia lungmuanhuai om nawn lo hi. Na le sa thusia lasia hong tam semsem. Hun le nite hong bei diaidiai, na hun hoih zat dan siamin lungmuan nading Jesu sung bek om. Hih leitung khuahun paizia lungmuanhuai om nawn lo hi. Na le sa thusia lasia hong tam semsem. Hun le nite hong bei deidiai, na hun hoih zat dan siamin, lungmuan nading Jesu sung bek om. A tawntung kikhel ngei lo Jesu, a tawntungin hong it den Jesu hi. Hih leitung nuntak zia khua hunte kikhel mah le, Jesu a tawntung kikhel ngei lo. Lungmuanna ding ka zong a, lungkim ci om thei ngei lo. Jesu hong um hong honpa i zuan ding hi. Tua Jesu in lungmuanna hi, khamuanna hong pia pa hi, lungnop kicin tawldamna ahi. A tawntung kikhel ngei lo Jesu, a tawntungin hong it den Jesu hi. Hih leitung nuntak zia khua hunte kikhel mah le, Jesu a tawntung kikhel ngei lo. Lungmuanna ding ka zong a, lungkim ci om thei ngei lo. Jesu hong um hong honpa i zuan ding hi. Tua Jesu in lungmuanna hi, khamuanna hong pia pa hi, lungnop kicin tawldamna ahi. A tawntung kikhel ngei lo Jesu, a tawntungin hong it den Jesu hi. Hih leitung nuntak zia khua hunte kikhel mah le, Jesu a tawntung kikhel ngei lo. Hih leitung nuntak zia khua hunte kikhel mah le, Jesu a tawntung kikhel ngei lo. I lasaknate i biak Pasian minthanna hi ta hen, lungdam ei. Amen, amen. Na siam mahmah le nin, Opsan tawh, ai na guitar ding a lem mahmah cina. Ai ken hamaw kei kaw guitar khong tawh i leng kaw khong kiteu lo zaw dina, a ci bang mai na. Tuni takin a kei bang zaw ma lasak kician taka ka zak ciu na hi na. Aw, hoih mahmah maw kei, na siam mahmah ei, Topan tan hong zasak semsem ei no le mai lamah. Pen lungdam hang, tuni takin tu le i hunte banah paito i pan hi na. Tuni takin a eite kha an hong vak ding mute siapa, Sia Khai. Amah hun a pia i pan ei le amah kinginna bangbang in a, aman hun hong zat to ding in a maisam i pan ei le. Hello, sia. No, kiza me a kei sin. Kiza ta ya. Kiza ta i tuna eh. Kei aw na ngaihsak un na, no aw bel kiza nawn kei. Na ngai nung e, na ngai nung e. Ai le, lungdam hang le tuni na hun pau kei biak ni tuni ka na ngah ta hi. Amen. Ina, a masa ina, i banga hun hong gel ahi makai, khuasung makaite tungah zong a kan kan ko masa. Ina ma hong gelnate zong, a 68 veina bang, khuadawm zum kikhopte, a zang thei ding a damna hong pia biak na ngah ta hi. Amen. Ina, A masa in ah kimeihsetna khat tawm khat, U Tunpi in ah kimeihsetna khat tawm khat nei lo in ah, ka pianna khua hi a le Gukphil khua hi in ah, unau guk ka hi in, unau guk lak panin ah a u lam panin ah nihna ka hi a. Tua khit tak ciangin ah, tu laitakin ah ka naute li thum tawh in ah om in ah, nih ahih leh Malaysia a om lai tak in ah, nih ka hi a le Pasian nasep ka kipat kum ahih leh 2024 kum, Thakho kha ni 27 ni Pakzang ah ka kipan a, tua khit tak ciangin ah 2025 kum June kha 22 ni Khunom khua ah ka om a, tua kipanin ah tuni dong hih Khunom khua ah, hih khua ah Pasian nasem in ah a om ka hi hi. In ah tua teng kei kong gen thei pak hi hen la, in Pasian kammal lamah i paito nuam a, Pasian thu i thulu om mah bangin ah, lam tomno ah ding un la khua dak un ci mah bangin ah, Jeremiah a lian 6 a neu 16na Pasian kammal simna. Jeremiah a lian 6 a neu 16. Topa in mite tungah lam tomno ah ding un la khua dak un. Marku a lian 16 a neu 15na. Marku a lian 16 a neu 15. Tua khit ciangin amaute tungah, leitung khempeuh ah note pai kawikawi un la, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna tuak uh hi. I Lai Siangtho simnate tan ciat ding biak Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. In ah lungdam hang ei le thulu dingin ah, lam tomno ah ding un la khua dak un cih thulu gual nuam hi hang. In a masa in ah Piancil a lian 3na a neu 17na pan en suk nuam hi hang. Tua lai munah kua tangthu kimu hiam cih leh Adam le Pasian tangthu kimu a. In tua lai munah ka gen nop in bang hiam cih leh tuni in ah i nuntakna sungah i kingaihsut ding thu tampi tak om ka sa a. In Pasian in ah eite tungah hong kamciam mah bangin ah Mate lian 24na sungah ka hong pai hun ding tak ciangin ah hih bang limte na mu ding uh hi. Mun khatkhat ah gal kikapna om ding a, mun khatkhat ah kialpi hong tung ding a, mun khatkhat ah sin hong ling ding hi. Ci-in ah, Jesu in ah kong pai kik hun ciang hih limte na mu ding uh hi hong cih mah bangin ah, tuni in ah tua hunte hong nai mahmah ta in ah, i kim i pam ah zong gal le sa gal gimnam in ah, tu laitak mahmah in ah ei khua sung mahmah zong gal le sa kilau in i om laitak, i ninglawng laitak ahi hi. Hi mah ta se leh tua hunte hong tun tak ciangin ah kong pai ding hun nai ta hi cih na thei ta un ci-in ah Jesu in hong vaikhak mah bangin, tuni in ah i hunte sia mahmah, sia lua mahmah ta ahih manin ah, lam hoih ahi lampi luite, sawltakte tawh lampi luite dong in ah tawn ding hi hang. Sawltakte in ah amaute in ah bang lampi na tawn a, bang mun na pai uh hiam? Sawltakte kalsuanna bangin ah kalsuan in ah sawltakte nungzui ding hi hang. Tua ahih manin ah khuahun sia lua mahmah ta ahih manin ah i nuntakna dingin ah a thakin ah i kalsuan kul a, lam tomno ah dingin ah Pasian a dingin ah kei koi lamah pai leng, koi lamah kalsuan leng ka nuntakna a dingin ah Pasian kiang thei ding ka hiam ci-in ah tuni in ah a thakin ah i nuntakna i kingaihsut ding a kiphawksak nuam hi hang. Piancil a lian 3 a neu 17na sungah Pasian le Adam kimu in ah, Adam in ah Pasian thupiak, Adam in ah na palsat in ah Pasian in bang thukham pia hiam cih leh, nang in ah huan laizanga singgah na ne kei ding hi. Huan sung singgah khempeuh na ne ding a, ahi zongin ah huan laizanga om ahi singgah pen nang in na ne kei ding hi ci-in ah Pasian in ah Adam tungah thupiak ahi hi. Ahi zongin ah Pasian in ah Adam hong bawl tak ciangin ah amah guak bek huan laizangah om in ah huan sungah om laitakin Pasian in ah hih mipa pen amah guak bek a om ding hoih lo hi ci-in ah Adam a ihmut suaksak mahmah, a ihmut suaksak mahmah laitakin Adam nakguh panin ah numei khat hong bawlin, numei khat hong bawl tak ciangin ah tua nu pen Pasian in ah Adam kiangah a lak tak ciangin tu petpet in ka si ka sa ci-in ah, nang in ah Evi numei kici ding hi, Evi kici ding hi ci-in ah, Pasian in ah Adam kiangah a piak tak ciangin ah a min dingin ah Evi in a phuak hi. Tua in ah, gulpi in hong khem in ah, Evi pen gulpi in hong khem tak ciangin ah, gulpi in hong khem tak ciangin ah, singgah hong ne in, singgah hong nek tak ciangin ah, Evi in a lawmpa ahi Adam hong nek ngah in, a lawmpa kiangah singgah hong pia mawk hi. A lawmpa kiangah singgah hong piak tak ciangin, a lawmpa in ah zong singgah hong nek kha in, Adam in singgah hong nek khak tak ciangin, Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Adam aw, koi ah om na hiam? Hong zongzong, hong zongzong hing, Adam aw, koi ah om na hiam ci-in ah, Pasian in huan laizangah Adam na zong in ah a om laitakin, tua laitakin ah Adam in ah hih lai munah om ing. Pasian in ah, ne kei in kong cih singgahte ne kha na hi hiam ci-in ah Adam kiangah hong gen hi. Tua ni a kipan in ah Eden huan sungah nopsa mahmah laitakin a om laitak un ah Adam a pualamah Pasian in ah Eden huan panin ah hawlkhia in, nang in ah tua kipan in ah nangma hangin ah hih leitang in samsiatna ngah ding a, nang in ah gimpipi tawlpipi in na na sep ciang bekin ah na nek ding an na ngah ding hi ci-in ah Pasian in ah Adam hong samsia mawk hi. Tua hong samsiat tak ciangin ah Roma lian 6 a neu 23, Roma lian 6 a neu 23na sungah, mawhna thaman in sihna hi. Mawhna thaman in sihna hi. Roma lian 6 a neu 23na sungah, Pasian in ah, mawhna thaman in sihna hi ci-in ah Adam kiangah a na gen a, Adam in ah amah tawh a kizopna, Pasian tawh a kizopna panin ah hong kitat in, Pasian tawh a kikhawl kim lai, a kiholim kim laitakin ah Pasian tawh nuamsa mahmah Eden huan sungah om laitakin, Pasian thupiak Adam in hong palsat tak ciangin ah Pasian in ah, mawhna thaman in sihna hi ci-in ah Adam tawh hong kizopna hong kitat ta in, tua ni a kipanin ah Pasian le Adam hong kikhen ta in ah, a khate hong si ta in ah, Pasian tawh hong kizom thei nawn lo ta mawk uh hi. Tua kipanin ah Late nambat 51 tang 5na, a mawhsa a khialsa in ka nu sung panin ah kei ka suak hi. Mihingte, Late lai-atpa in ah a mawhsa a khialsa in ah ka suak hi. Tua ahih manin ah Roma lian 5 a neu 14na i sim tak ciangin ah Adam khang panin mi khempeuh mawh khin uh hi. Adam hangin ah mi khempeuh mawh khin uh hi. Adam pen huan laizangah singgah ne kei in ci-in ah Pasian in ah thu a piak laitakin ah thu mang hi. Thu zong palsat lo hi. Ahi zongin ah a bawl ahi, a zi ding a piak ahi Evi tawh hong kithuah tak ciangin ah Evi in ah Adam kiangah singgah pia in singgah hong ne in ah, hong nek ni tak uh ciangin ah bang ci hiam cih leh, Adam khang panin ah mi khempeuh hong mawh ta uh hi. Adam khang panin ah mi khempeuh hong mawh khin hi. Tua kipanin ah Adam khang panin ah mi khempeuh hong mawh suk a, mi mawh i hih kim laitakin ah Adam khang panin ah mi mawh i hih kim laitakin Pasian in ah ei mahmah hong it mahmah, hong it mahmah ahih manin ah amah mah kiniamkhiat tawmzaw in, Pasian pen Johan a lian 4 a neu 24na i sim tak ciangin ah Pasian pen kha ahi hi. Pasian pen kha ahi hi. Johan a lian 1 a neu 18na sung i sim tak ciangin ah Pasian pen kuamah in mu ngei lo hi, ci-in ah na ki-at a. In ah hih gen nop in bang hiam cih leh, Adam khang panin ah mi mawh i hih laitakin Pasian pen vanglianpa hi a, Pasian pen kha hi a, tua bek tham loin Pasian pen kuamah in mu ngei lo hi. Tua muh ngei lohna panin ah a mite a mawhna panin, Adam khang panin i mawhna panin ah Pasian mahmah hong pai in ah, Efesa a lian 2 a neu 6 panin i sim tak ciangin ah Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, vantungah ka vangliatnate nusia kei ning ci lo in ah leitungah mihing bangin hong pai in sila lim tektek hong pua hi ci hi. Adam khang panin ah mi khempeuh i mawh tak ciangin ah Pasian in ah leitung mite hong it mahmah, hong it mahmah ahih manin, ka vangliatnate nusia kei ning ci loin leitungah mihing lim le mel sun in ah sila lim pua in ah Jesu hong pai ahi hi. Mate lian 1 a neu 21 pan 23na i sim tak ciangin ah, amah in ama mipawlte honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah in ama mipawlte honkhia ding ahih manin ah a min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in ah Jesu pen a masa in ah mi bangin hong pian ma in ah vanglian Pasian hi a, vanglian Pasian pen vanglian Pasian kim lai, leitungah ka vangliatnate nusia kei ning, ka minthannate nusia kei ning ci lo in ah, Philippi a lian 2na sung i sim tak ciangin ah Vanah sangbelna panin ah Pasian leitungah hong tuaksukin, leitungah hong kumsukin ah, mihingte mawhna tangin ah Adam khang panin ah i mawhna, i khialhnate hong lakkhiatsak dingin, Mate a lian 1na sung a i sim tak ciangin ah, ama mipawlte hunkhia ding ahih manin a min dingin ah Jesu na phuak in ci hi. Tua ahih manin ah amah pen ama mipawlte hunkhia ding ci hi. Ama mipawl i cihte in kuate hiam cih leh a nuai-ah ensuk ding hi hang. Jesu leitung hong pai tak ciangin ah na lamdang tampi tak hong bawl in ah, na lamdang tampi tak hong bawl ziahziah hi. Adam khang panin ah i et tak ciangin Adam in ah bang ci hi, Adam tungah Pasian in ah bang thuciam pia hiam cih leh, nang in ah singgah na ne kei ding hi. Singgah na nek ni ni-in nang na si ding hi, ci-in ah Pasian in Adam tawh thuciamna hong bawl uh hi. Thuciamna hong bawl tak uh ciangin Adam a dingin ah gupna a ngahna dingin ah Pasian tawh a kizop theihna ding, a kikholhkhuak theihna dingin ah bang kul hiam cih leh singgah nek loh ding kul hi. Singgah ne kei hen la hi leh Adam hong si lo ding a, mi khempeuh zong kimawh lo kha ding hi. Ahi zongin ah leitungah mi khempeuh i mawhna kipatna in kua hiam cih leh Adam khang panin ah mi khempeuh a kimawh ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Noah hun hong tungin ah Noah hun ah bang hiam cih leh, Noah aw, nang le na innkuante na suahtak theihna ding un ah teenbaw lam un. Na innkuante le nang na suahtak theihna dingin ah teenbaw lam un, ci-in ah Noah in ah teenbaw lamin Pasian tawh a kikholh theihna ding, gupna a ngahna ding, a suahtak theihna dingin ah Pasian in teenbaw lam in, ci-in ah Noah kiangah sawlin, Noah in teenbaw lam tak ciangin ah Noah le ama innkuante mi giat hong suakta in ah tuicin tung pan hong suakta uh hi. A thumna, Abraham tungah bang thukham pia hiam cih leh, Abraham aw, nang ahi zongin, na suan na khakte ahi zongin, sum tawh na lei na sila pa ahi zongin ah, vundawn at in, vundawn at lo mite, ama mite lak panin ah hemkhia in, vundawn at in, ci-in ah Pasian in ah thukham na pia in ah, tua bangin ah tanglai in ah thuciam lui hun lai in ah Pasian a mite tungah na pia hi. Mosi hun tak ciang i sim to tak ciang ah, Mosi khang leuleu tak ciang ah bang na ci hiam cih leh, thukham 10 zui dingin ah Mosi tungah Pasian in ah thu na pia hi. Thukham 10 zui ding a masa penin bang hiam cih leh, keimah lo ngal pasian dang na nei kei ding hi. Tua ahih manin ah thukham a khatna in bang hiam cih leh, keimah lo ngal pasian dang na nei kei ding hi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na i sim tak ciangin ah, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Marku a lian 12 a neu 29na i sim tak ciangin ah, Jesu in ah thukham a lian pen in, Israel mipawlte aw, ngai un, eite Topa Pasian bek mah Topa Pasian ahi hi, Topa khat bek ahi hi, ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua sung panin ah Pasian in ah a mite a gupkhiatna dingin ah a masa in ah Adam khang panin ah Adam kiangah singgah ne kei in, singgah na nek ni-in nang na si ding hi, ci-in ah Adam kiangah na gen hi. A nihna, Noah hun ah teenbaw lam in, teenbaw lam inla na innkuanpihte tawh suakta in, ci-in ah Pasian na gen a. A thumna bang gen hiam cih leh Abraham tungah vundawn at in, vundawn na at ni-in ah nang na suakta ding hi, na tu na tate, na suan na khakte suakta ding hi, ci hi. A lina bang gen hiam cih leh, aw nang Mosi tungah thukham 10 pia in ah, note in hih thukham 10te na zui un. Thukham masa pen in ah bang gen nuam hiam cih leh, thukham a lian pen in ah, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Keimah lo ngal pasian dang na nei kei ding uh hi. Tua in ah thukham a lian pen, a masa penpen ahi hi. In ah tuate i gen to tak ciangin ah bang a gen nuam i hiam cih leh, Jesu in a mite hong it in ah, Adam a khialhna hangin ah Jesu in a mite hong it mahmah, hong it mahmah ahih manin ah, leitungah mihing bangin hong pai-in, nang le kei mawhna tang puakhia dingin ah leitungah mihing bangin hong pai-in, a mite hunkhia ding ahih manin ah a min dingin Jesu na phuak in, ci-in ah, Jesu na phuak in, ci-in ah, tua ahih manin ah ei mimawhte hong gumkhia dingin ah Jesu hong pai-in ah mihing tektek hong sun in ah sila lim hong pua ahi hi. Johan a lian 6 a neu 40na i sim tak ciangin ah, Tapa mu a a umte in gupkhiatna ngah ding hi. Tapa mu a a umte in gupkhiatna ngah ding hi. Tua ahih manin ah thuciam lui hun laitakin ah thuciam, thukham, Pasian in ah Israel mite a hotkhiatna dingin ah thuciam nam li na pia a. Ahi zongin ah thuciam thak tun tak ciangin ah Mate sung i sim suk tak ciangin ah ama mipawlte honkhia ding a cih mah bangin, aw Tapa mu ah a umte in gupkhiatna ngah ding, Johan a lian 6 a neu 40na sung i sim tak ciangin ah Tapa mu ah a umte in gupkhiatna ngah ding hi, ci-in ah Jesu in ah na gen hi. Tua bek tham lo in ah Jeremiah a lian 31 a neu 31na i sim tak ciangin, Jeremiah a lian 31 a neu 31na i sim tak ciangin ah thuciamna thak ka piak hun hong tung ding hi. Jesu in ah ni khat ni ciangin ah ka mite ka hotkhiatna ding thuciamna thak ka piak hun hong tung ding hi, ci-in ah a mite tungah na vaikhak hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah mite hong it in hong ngai mahmah ahih manin ah amah leitungah hong vah tak ciangin ah a mite in sang zo loin, ama mite in sang zo loin, ama mi mahmah a honkhia dinga a pai Jesu pen mite in sang zo loin ah Honpa le Gumpa in sang zo lo uh a, tua ni tak ciangin ah amaute in ah Johan a lian 19na i sim tak ciangin ah amaute in ah singlamteh tungah Jesu hong khai uh hi. Jesu pen a mite in hong sang zawh loh tak ciangin ah singlamteh tungah hong khai uh hi. Tua ahih manin ah Jesu in nuntakna tang dingin ah singkhuam tungah hong kikhai in, Johan a lian 19 a neu 30na sungah singlamteh tungah Jesu hong kikhai hi. Paikhiatna a lian 6 a neu 6na sungah a thahat ka banzakin note kong tan ding hi. A thahat ka banzakin note kong tan ding hi, ci-in ah Pasian in na gen hi. Thuciam lui hun lai pekin ah, Paikhiatna hun lai pekin ah Pasian in ah a mite hong itnate hong lakin, a thahat ka banzakin note kong tan ding hi, ci-in ah Pasian in ah na gen a, tua gen khit tak ciangin ah thuciam thak ah hong piang phei in mi bangin hong pian tak ciangin a mite in a sang zawh loh tak ciangin ah singlamteh tungah Jesu hong khai uh a, a mite in ah singlamteh tungah Jesu hong khai tak ciangin ah a kamciamna hi. Paikhiatna lian 6 a neu 6na sungah a thahat ka banzakin note kong tan ding hi, ci-in ah Pasian in a gennate hong tangtung in, Jesu singlamteh tungah a mite in hong khai in ah a thahat a banzakin ah Jesu hong khai ta uh hi. Jesu hong khai tak uh ciangin amaute in ah, aw ka Gumpa hi, ka Honpa hi, ci-in ah amaute in sang zo lo in ah Jesu singlamteh tungah hong khai ta uh hi. Galatia lian 3 a neu 13na i sim tak ciangin ah singkhuam tungah a kikhai mi peuhpeuh Pasian samsiat mi ahi hi. Jesu in ah eite tang dingin ah samsiatna hong thuak a, eite mawhna tang puakhia in leitungah hong pai in singlamteh tungah hong pua in ah samsiatna hong thuak ahi hi. Singkhuam tungah Jesu in ah samsiatna hong thuak ahi hi. Eite mawhna puakhia in leitung mawhna pua ding en un, Pasian Tuuno hong pai hi, a cih mah bangin eite mawhnate hong puakhia in ah singlamteh tungah hong kikhai in, singkhuam tungah hong kikhai in, aw eite tang dingin ah hong si in ah singkhuam tungah eite a dingin ah samsiatna hong thuaksak i biak Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mate a lian a neu 28na i sim tak ciangin ah Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Tua ahih manin ah bang hangah ka sisan, Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ci hiam cih leh, tanglai in ah note kong honkhia ding hi. A thahat ka banzakin note kong honkhia ding hi, ci-in ah Jesu na gen a. Tua khit tak ciangin ah Johan a lian 19 a neu 34na i sim tak ciangin Jesu a si nai hiam ci-in ah a pangpi hong kidawt in, a pangpi a dawt tak ciangin ah si le tui hong luangkhia hi. Jesu pangpi hong kidawt tak ciangin ah si le tui hong luangkhia hi. Tua in ah Pasian thuciamna a kipsak sisan ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu eite tang dingin hong paina, aw mimawhte gumkhia dingin hong paina, a thuciamna a kipsak sisan in ah Jesu hong tatkhiatna sisan ahi hi. Efesa lian 2 a neu 11 pan 13na i sim tak ciangin ah, no gamdang mi Pasian nei lote na hi uh hi. Gamdang mi Pasian nei lote, Gentile mite, Samaria mite na hi uh hi, ci-in ah Jesu in ah hong gen a. Eite pen Pasian nei lo mi hong kici hi. Ui hong kici in, gamdang mi hong kici hi. Ahi zongin ah Jesu singlamteh tungah hong si in, nang le kei mawhna tang dingin ah Jesu singlamteh tungah hong si in, nang le kei hong itna hangin ah Jesu singlamteh tungah hong si in, nang le kei mawhna tang dingin ah hong si a. Tua ni a kipanin ah Jesu tawh i kizop tak ciangin ah gamdang mi hi nawn lo. Efesa lian 2 a neu 15 pan 17na i sim tak ciangin ah mi nam nihte nam khat a hong bawl hi. Nam nihte nam khat a hong bawl ta hi. Halleluiah. Tua ni a kipanin ah Jesu singlamteh tungah si tak ciangin Judah mi, Gentile mi, Samaria mi cih bangin ah kideidanna om nawn loin singlamteh tungah Jesu in mi nam nihte hong gawmin tua ni a kipanin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, hih in ka thuciamna kipsak ka sisan ahi hi. Tua ahih manin ah ama thuciamna kipsak sisan hong luan ni a kipanin ah mi nam nihte nam khat a hong bawlin Pasian nei lote Pasian nei a hong bawl ta ahi hi. I biak Jesu minthanna ngah ta hen. Amen. Jesu pen nang le kei mawhna tang ahi hi. Nang le kei mawhna tang ding hong pai ahi hi. Efesa a lian 2 a neu 20na sung i sim tak ciangin ah, note zong sawltakte kamsangte in a phuhsa innkhuang tunga kilam na hi uh hi. Tua inn sutpi in ah Jesu mahmah ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah note zong pen sawltakte kamsangte a phuhsa innkhuang tunga kilamsa na hi uh a, tua inn sutpi in ah Jesu mahmah ahi hi a cih mah bangin ah, Jesu eite mawhna tang dingin ah singlamteh tungah hong si in ah, singkhuam tungah hong sih ni a kipanin ah mi nam nihte nam khat a hong bawlin, mi pawl nihte pawl khat a hong gawmin, a kigawm thei lote a kigawmin hong bawl a, Pasian nei lote hong kicih laitakin ah, no gamdang mi Pasian nei lote hong cih laitakin, Jesu singlamteh tungah hong sih tak ciangin ah mi pawl nihte pawl khat a hong gawmin, Pasian nei lote Pasian nei a hong gawm ta hi. Efesa a lian 4 a neu 5 pan 6na i sim tak ciangin ah, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek a zangkhawmte hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu singlamteh tungah sih tak ciangin ah Topa khat bek umkhawmin, upna khat bek umkhawmin, tuiphumna khat bek a zangkhawmte hi hi ci-in ah Paul in ah Efesa khuate kiangah lai na khak hi. Tua ahih manin ah eite mawhna tangin ah Jesu sihna hangin ei Pasian nei lo kim lai, gamdang mi ahi kim lai, ei ui hong kici kim lai, Gentile mi Pasian nei lote hong ci, ci-in ah hong kigen kim laitakin ah Pasian mahmah kiniamkhiat tawmzaw in eite mawhna tang dingin hong pai in, leitung hong pai tak ciangin ah singlamteh tung hong si in, singlamteh tung si tak ciangin ah amah mah kiniamkhiat in ah singkhuam tungah kikhai in ah Pasian samsiat mite ahi hi a cih mah bangin, nang le kei mawhna tang dingin ah Jesu in ah samsiatna hong thuakin singkhuam tungah si ding nangawn hong ut in, nang le kei a dingin ah Jesu in ah singkhuam tungah samsiatna hong thuakin ah eite hong honkhia in ah sisan naisan thuakin ah Jesu in hong tankhia ahi hi. Tua ni a kipanin ah eite pen gamdang mi hi nawn loin, mi nam nih hi nawn loin nam khat hi ta in, Gentile mi, Judah mi, Samaria mi cih bang kideidan nawn loin, minam dang kideidan nawn loin ah minam tuamtuam, mivom mikang, mihau milian mineute kideidan nawn loin, tua ni a kipanin ah Jesu kiangah i vekin ah zuan thei ta in, Jesu tawh kizom mite in ah gamdang mi ngah nawn loin Pasian tate hih theihna a ngah ta hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Korin masa a lian 15 a neu na i sim tak ciangin ah, Adam khang hang, Adam hangin ah mi khempeuh si khin a, Adam hangin mi khempeuh si khin a, Jesu hangin ah mi khempeuh nungta hi, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Adam hangin ah mi khempeuh si. Nang le kei mawhna tang dingin ah Jesu hong pai hi kei leh eite mimawh mikhial i hi hi. Pasian in Adam tungah a thupiak ahi singgah ne kei in a cih laitakin ah, singgah hong nek ni tak ciangin ah Pasian le Adam hong kizopna hong kitat ta in, Adam hangin mi khempeuh hong si hi. Late nambat 51 tang 5 na i sim mah bangin, a mawhsa a khialsa in ah ka suakkhia hi. Adam mawhna hangin ah mi khempeuh mawh in khial in ah kisuak hi. Mi khempeuh a mawhsa a khialsa in ah kisuak hi. Ahi zongin ah tua mawhnate, tua khialhnate hong tatkhiatsak dingin misi i hih kim lai Jesu mahmah hong kiniamkhiat in ah leitung mite mawhna puakhia in, nang le kei mawhna puakhia in ah, nang le kei hong itna hangin ah Singlamteh tung hong kikhai in singkhuam tawh samsiatna hong thuak in ah, nang le kei i nuntak theihna dingin ah Jesu singlamteh tung hong si ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu sihna ciang in ah, Jesu si khit tak ciangin ah bangci hiam cih leh hong kivui in ah hong thokik ahi hi. Luka a lian 23, a neu 50 pan 56na i sim phei tak ciangin ah, Luka a lian 23, a neu 50 pan 56na i sim tak ciangin ah, Jesu han ah kivui hi. Jesu han ah a kivuina Luka a lian 23na sungah mu hi hang. Jesu han ah hong kivuina a sihna ciang bek tawh lungkim ding hi loin, sihna bek tawh lungkim ding hi loin ah kivui in, a kivui khit tak ciangin ah Jesu hong thokik ahi hi. Tua mah bangin ah Roma lian 6 a neu 4na sung i sim tak ciangin ah, i nuntak theihna dingin tui i kiphum ciangin amah tawh kipawlkhawmin a sikhawm i hi hi. Jesu kivui in a kivuina mah bangin ah eite zong i nuntak theihna dingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi. Halleluiah. Jesu sihna bek tawh lungkim ding hi. Jesu si khit tak ciangin ah bang thu om hiam, bang thu teng piang hiam i cih tak, i et tak ciangin ah hong kivui in, han ah hong kivui in, hong kivui khit tak ciangin ah hong thokik hi. Tua mah bangin ah eite i nuntak theihna dingin ah tui i kiphum ciangin Jesu sihna a kivuina mah bangin ah eite zong kivui khawmin amah tawh a sikhawm i hi hi. Roma lian 5, a lian 6 a neu 5na sungah ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh ama a thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi. Halleluiah. Jesu si-in kivui a, tua mah bangin ah eite zong i nuntak theihna dingin tui i kiphum ciangin amah tawh sikhawm in ah amah tawh kiphum khawm a cih mah bangin ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna ah zong pawlkhat suakin a thokhawm dingte i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin ah i nuntakna sungah Jesu ka gumpa hi, Jesu ka tanpa hi, Jesu pen mi mawh honkhia dinga hong pai hi. Nang le kei mawhna puakhia dinga hong pai hi Jesu. I nuntaknate hong lakhia, i nuntaknate hong honkhia dinga mi mawh i hih laitakin ah Jesu in ah eite hong honkhia in ah hong pai laitakin Jesu pen ka gumpa hi, ka honpa hi ci-in ah kisang ziahziah, kisang ziahziah a, mi tampi tak khitui luangin kikap ziahziah, kikap ziahziah, i honpa, i gumpa hi ci-in ah kikap ziahziah a. Ahi zongin ah Jesu sihna ciang bek tawh mi tampi tak kilungkim kha hi. Jesu a sihna sungah i nuntaknate i lungkim kha kah leh maw, Jesu in ah i nuntakna sungah sep ding thu tampi tak hong vaikhak lai a, bawl ding thu tampi tak hong vaikhak lai hi. I nuntak theihna dingin ah tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi a cih mah bangin ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhna zong, amah a thawhkikna zong eite i thokik ding hi. Jesu pen si-in a kivui mah bangin eite zong tui kiphumin, tui kiphum tak ciangin ah Jesu tawh a sikhawm hi hang a, tua ahih mah bangin Jesu thawhkik mah bangin eite zong tuiphumna panin ah i kithawhkiksak tak ciangin ah Jesu tawh kipawlin ah a thokik khawm dingte hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Den a i Lai Siangtho simna ah nungtolh kik ni. Marku a lian 16, a neu 15 pan 16na i sim tak ciangin Jesu leitungah ni 40 sung vakin, ni 40 sung a vak khit tak ciangin ah vanah kilato dingin ah Olive mual a om laitakin ah a nungzuite kiangah thu a vaikhak kammalin bang thu vaikhak hiam cih leh, Marku a lian 16, a neu 15 pan i sim tak ciangin, note leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Leitung khempeuh ah vak kawikawi ding, lungdamna thu hilh ding Jesu in hong vaikhak ahi hi. Lungdamna thu mah tui a kiphum mite in hotkhiatna ngah ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna thu mah tui a kiphum mite in hotkhiatna ngah ding. Jesu in ah a nungzuite a vaikhak in ah, leitung khempeuh ah vak kawikawi inla lungdamna thu na hilh un. Lungdamna thu um a tui a kiphum mite in hotkhiatna ngah ding hi. A um lo mite ahih leh mawhsakna thuak ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatnate kipia ding hi. Keima min hangin dawite hawlkhia ding uh a, pau lamdangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn uh hangin bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn uh hangin zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi, ci hi. Halleluiah. Lungdamna thu i up khit tak ciangin ah, lungdamna thu mah tui kiphum khit tak ciangin ah, Jesu in hih vangliatnate amau tung kipia ding hi. Keima min hangin dawite hawlkhia ding uh a, na lamdang sem thei ding uh a, pau lamdang pau thei ding uh a, gul a lawn uh hangin bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn uh hangin zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi, ci hi. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 5na sungah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian gamah lut thei lo ding hi. I khuahun i et tak ciangin ah khonsia cihtakin sia in, sunkal zankal in ah Pasian hong pai hun ding kithei lo in, Jesu hong pai kik hun ding kithei lo in, gutate hong pai ding inn neipa'n a theih loh mah bangin, Jesu hong pai ding lamtak zong kuaman kithei lo hi. Tua ahih manin ah tuni mahmah, tu mahmah, den mahmah tak ciangin ah Jesu hong pai thei ahih manin ah, i nuntakna sungah i khamuanna hiam, i sanggam, i nu i pa, i u i naute a khamuanna i uh hiam? Jesu sihna ciang makaih lungkim hiam? Ama kivui mah bangin ah eite zong i nuntak theihna dingin ah tui kiphum mah hiam? Mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh suah kik kei leh Pasian sungah lut thei lo ding, Pasian gam sungah lut thei lo ding a cih mah bangin, tui le Kha tawh i suah kik nai hiam? I nuntaknate sungah i kingaihsut ding thu tampi tak om ka sa hi. Mun tuam gam tuamah paikhia unla, leimong dongah. Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah, Jerusalem khua kipan Judah gam, Samaria gam, leimong dongah keima thu na gen ding uh a, ka tecite na hi ding uh hi. Keima thu na hilh ding uh a, ci hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah ama thu, lungdamna thu hilh dingin ah, nang innkuan sung bek ah hong sawl lo hi. Nang khua sung bek ah hong sawl lo hi. Nang gam sung bek ah hong sawl lo hi. Leitung mun khempeuh ah lungdamna thu gen dingin ah Jesu in ah hong vaikhak ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu hong vaikhakna lungdamna thute um ding hang a, i nuntak theihna dingin ah tui kiphum mah bangin ah ei i kiphumna hiam? I sanggam, i nu i pate a kiphumna hiam? I zi i tate a kiphumna hiam? I khamuanna mah hiam? Tina i nuntaknate kingaihsut ding thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah khat veivei tak ciangin ah, tu laitakin ah Jesu in ah ka hun hong nai tak ciangin ah kamsang zo thei tampi tang pai ding a, ahi thei hileh ka mite nangawn zong khemsak ding uh hi. A khem zawh nading uh zong hanciam ding uh hi. Tuate in ah kei Khrist ka hi hi ci ding uh hi. Tua bang hong ci mite na sang kei un, na um kei un, ci-in ah Jesu in ah a nungzuite Mate a lian 24na sungah a na vaikhak ahi hi. Tua ahih manin ah tu hun ah kamsang zuau thei mi tampi tak zong pai thei hi. Tuate sungah eite i kikep zawhna dingin ah Jesu in ah Mate a lian 24na sungah a nungzuite a na vaikhak ahih manin ah, tuate hong khem zawh lohna dingin ah no le no na kikem un. Note mahmah na kikem un. Kamsang zuau theite in hong khem zawh lohna dingin, dawi gilote in hong khem zawh lohna dingin, mi gilote in hong khem zawh lohna dingin ah note mahmah na kikem un. Tu hun pen khua hun siat hun hi mah. Khua hun siat hun hi mah. Tua ahih manin ah tua hun laitakin ah i nuntakna sungah i kingaihsut ding, i phawk ding thu tampi tak om ka sa hi. Jesu pai ding nai lo mahmah, nai lo mahmah ta ahih manin ah khamuanna i nei nai hiam? I nuntakna sungah sih khamuanna i nei nai hiam? Tua hi kei leh innkuan sungah Khrist sungah i kim mah hiam? Innkuan in i kim mah hiam? i nuntakna sungah i kingaihsut ding thu tampi tak om ka sa hi. Roma lian 6 a neu 19na sungah amah tawh i sihkhop leh a nungta khawm dingte hi hang. Jesu tawh i sihkhop leh a nungta khawm dingte i hi hi. Tua ahih manin ah Jesu sihna sungah eite i si nai hiam? Jesu sihna mah bangin ah eite zong i si nai hiam? Jesu kivuina mah bangin ah eite zong i kivui nai hiam? I nuntakna sungah i ngaihsut ding thu tampi tak om sa hi ing. I thulu om mah bangin ah Lamka bom ah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi luite dong unla tawn un. Lam hoih i cih in bang hiam? Lampi lui i cih in bang hiam? Khe a i paina lampi luite a gen nuam hi lo hi. Tu laitakin ah i lampi paina Kawl le Tedim kikawmna lampi hoih lo, lampi hoih Kattaya tung a gen hi lo hi. Lam hoih i cih in bang hi a, Jesu in ah bang gen hiam cih leh, keimah in lenggui ka hi hi, kei tawh kizom mite in ah gupna ngah ding a, tawldamna ngah ding hi. Tua ahih manin ah Jesu pen lampi hi-in, amah pen lampi hoih ahi hi. Lampi lui i cihte bang hiam cih leh, sawltakte zuih, kamsangte zuihte lampi lui en ding hi hang. Sawltak Paul in bang lampi zui hiam? Johan in bang lampi zui hiam? Peter in bang lampi zui hiam? Amau zuih lampite in ah lampi lui, lampi hoih a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah tua lampi hoih, lampi luite tawn ding hang a kan ding hi hang. Lamka bom ah ding ding hi hang. Tu laitakin ah Jesu kamsang zuau thei tampi tak hong om in, tuate sungah eite in ah i kidop ding, i kikep ding bang om hiam cih leh, hih ka siapa i thugen, tua gospel pa i thugen, a thugen Lai Siangtho sung tawh kituak maw? Tua ahih kei leh ama deihna tawh kituak maw? Ama deih bangin thu gen maw? Lai Siangtho bangin thu gen maw? Cih bangin ah kan tel ding hi hang. Lai Siangtho in bangci banga gen a, siapa in bangci banga gen hiam cih in ah i nuntaknate sungah tampi tak kingaihsun ding hi hang. Khat veivei tak ciangin ah sia tampi takin ah ama deihna bangin ah thu genin, ama hoihsakna bangin ah thu genin, ama deih bangbangin ah mipite kaihsawm in mi tampi tak kiam hi. Hun om ka om cilin ah tha ka ngah mahmah bang om hiam cih leh, hih Hun om khua pen thu zong ciamteh in ah lai zong phah ka tuh in, na thugen khempeuh a hoih bangbang hong ciaptehsak ding a, a hoih lo khempeuh zong ciaptehsak ding hi. Tua ahih manin ah na thugente kidawm mahmah in ci-in ah a thu ka za ngei a. Tua ahih manin ah ei khua pen ka gen nop in bang hiam cih leh, thu zong ciamteh in mipil zong tampi tak om in ah, tan 10 ong zong tampi tak om in, voih ngah tampi tak om in, mipil misiam mun tuam gam tuam ah a om mi tampi tak i om a. Tua pen Pasian thupha i sanna, Pasian thupha i sanna khat ahih manin ah, tuate sungah pen eite in ah i nuntakna sungah i kingaihsut ding bang om hiam cih leh, mi khat in thugen Lai Siangtho tawh kituak mah hiam? Ka siapa hong thugen Lai Siangtho tawh kituak mah hiam? Tua ahih kei leh Jesu deihna tawh kituak mah hiam? Tu hun a ding kituak mah hiam? Ci-in ah i nuntakna sungah i ngaihsut ding thu tampi tak om a. Nang bek khamuang na hiam? Na nu na pa a khamuang hiam? Na u na naute a khamuang na hiam? Ci-in ah i nuntaknate sungah kingaihsun in. Nang le kei mawhna tang dingin ah Jesu sih ni a kipanin ah mi nam nihte nam khat ah hong gawm mah bangin ah eite zong nam khat ah kigawm in. Pawl nihte pawl khat ah hong gawm mah bangin ah eite zong pawl khat ah kigawm in. Sawltak Paul in Efesa khua mite kiangah a laikhak mah bangin, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek a zangkhawmte i hi hi a cih mah bangin ah, eite zong Topa khat bek zangkhawm in upna khat bek a zangkhawm dingte Pasian in ah hong sawl ahi hi, hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu hong sihna mah bangin ah eite zong sikhawm in ah, kivuikhawm in ah, a thokik khawm dingte hi hang. Jesu singlamteh tung hong sihna hangin ah eite in ah Pasian thu mu in, gamdang mi hong kicihna panin ah Pasian tate suahtheihna a ngahte i hih manin ah, a thakin ah i biak Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah i kideihsak Pasian kiangah i zuan nai hiam? Lamka bom ah dingin ah lam hoih ahi lampi luite i tawn nai hiam? Lampi luite dong ding hang a, lampi man zong dingin, sawltakte zuih lampi kan ding hang a, aw Peter in bang lampi zui hiam? Johan in bang lampi zui hiam? Tua hi kei a leh sawltakte in bang lampi zui hiam? I nuntaknate sungah ngaihsun ni. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah sawltakte lampi a zui kim ciat dingin ah mimal kim i biak Jesu in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le, tuni-in ah Pasian kammal tawh a i hanthotna ding a, in tua khit tak ciangin ah a masa a tawpna dingin ah lungdam kong ko nop in bang om hiam cih leh hun hong pia hi, makaite tungah zong lungdam mahmah hi ing. Tua bek tham lo in ah hih bangah hong gelkhia a, khuasung makaite ahi zongin ah hong gelkhia gamdang mun tuamtuam a omte ahi zongin ah masuan maban suan a thakin ah i biak Jesu in ah daupaina lawhcinnate, nopsaknate hong pia henla, pilna siamna zongte pilna siamna hong guan henla, Pasian kammal sin Lai Siangtho sangkahte Pasian in ah amah thu amah kammalte hong guan henla, pilna, leitung pilna siamna zongte leitung pilna Pasian in ah a thakin ah hong guan ciat ta hen. I khuasung a dingin ah zong makai hoihte hai semsem dingin ah i biak Jesu in ah mimal kim i nuntaknate a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le. Amen. Kideihsak luatna hangin ah kampau khialh ahi zongin ah genkhial kha ka om ah leh i biak Jesu le mimal kim in ah nong maisakna ding un ah i biak Jesu min tawh kong thum hi. Lungdam ei le, hunte hun ukpa ap kik nei le. Le, lungdam a ngei le, lungdam a ngei tuni takin ah i siapa in ah mate deihsak takin ah Pasian kammal kicing takin ah hanthotna hong pia ahih manin i siapa Sia Khai tungah lungdamna thu pulak hang. Siapa Topa in ah ama ngam le nei a dingin ah hong zasak semsem lai ta hen ci-in ah thupha pai hang e. Tu-in ah i hunte a ban ah a tawpna lam ah pai tu i pah ni na mate. Tuni takin ah i ciang hong zawhpih Topa tawh lungdam kohna, hong zawh lungdam kohna le i neih lai zan hunte le mailam, zan hun sun hun le mailam nuntakna khempeuh, vai khempeuh apna ah tuni takin ah i Sia Khai mai-in ah man hong zawh lungdam kohna tawp thungetna ta mailam ding apna tua thungetna hong neihsak dingin ah mah a sam kik i pah ni le. Kai le lungdam hang i le. Thungetna a ging theihna ken thungetna kong nei ding a, in no zong na lungsim thungetna guah, thungetna, na lungsim guah thungetna na thungetna nei. Lungdam ei Topa, nangmah na tate kemin nangmah vangliatnate hong musak in. Tuni a phuntui Bontawi ci-in ah, aw, min ka pua bua Phunom khua leitang a dingin ah Topa, nangma kammalte ahi zongin, nangma thute ahi zongin, tua sungah kihanthotnate ahi zongin Topa, nangman, aw, genkhialhna, paukhialhnate a om ah leh nangman tuate mawhmaina hong pia ngiat ta in. Amen. Tua bek tham lo-in ah Topa, za ngah nuntakna sungah zong leihoihna kiak khai ci bangin Topa nangman hong pawlak inla, Topa, tuni-in ah ka kigen uh thu le late, kammalte hi zongin Topa, lasaknate hi zongin, thugennate hi zongin, nangman sathau nilh inla mailamah Topa nuntakpih thei ngiatin, tua bek tham lo-in ah khantohna ngah ngiatin, nangma sungah ha semsemnate ngah ngiatna dingin Topa mimal kim tungah nuntakna hong in. Topa nangman hih tengah Topa, makaite hi zongin, Topa phattuamna ngah in, Topa nangma lamah hat lote hatna ding ci-in ah Topa, nangma thu kigenna ding ci-in ah Topa, nangma kammal kigenkhopna ding ci-in ah, aw, gelkhiatnate zong Topa nangman mailamah zong zom zo semsem dingin ah Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ngei Topa, nangman Phunom tang mahmah ah zong na tate mipil misiam khangsak inla, nangman Topa mailam ka nuntaknate sung uah Topa, aw, a 69 veina dingin Topa, aw, zum kikhop ahi Phunom khua a dingin ah Topa nangman mai-ah, aw, nangman gelna om mah bangin ah Topa gelnate nangman hong tangtunpih inla, nangman Topa hong gelsak inla na hoihna tawh hong tuam ngiat ta in. Lungdam ngei Topa, tuni tak biakpiaknate i ciang nong tonpih a, worship makaite hi zongin, phatna lasate hi zongin, hun ukte hi zongin Topa, nangman Topa ka hihna bangkim uah, aw, nangma kammal a ngaite, ka thugen uh a ngaite hi zongin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Zan hunte sungah hong kem sak a, manghoih mangphate hong mansak inla, patau thawm ging kek kia huihpi ziling ka meigialpi huihpi guahpi tawh hong kipelsak inla, gal le sathau uithau tanglak pan hong kem ngiat ta in. Ihmut nuam a hong ihmutsak a, bawlsa zingsang khuavak tangphate nuam tak le cidam tak a hong musak in ci-in, Ka Pasian Jesu na minin thu kong ngen hi, kong biak Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. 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 Nuam ei, nuam ei, lungdam ei sia.